morning, kids. How are you today? I hope you are all doing great. Welcome back to our class once again. Are you all excited? Yes, I am excited. Okay, let's begin. Welcome kindergarten 2/8. We are in week 34 and this week's topic is local products in Chiang Mai. And today, let's look at some of the different types of Lanna food. Alright? Here you can see different types of Lanna food and also a kantok where you can put all the different types of food and eat together. Okay, we have the tomato spicy dip, which is called Nam Prik Ong. And this is the Northern Thai sausage. Green chili dip. Crispy rinse. And this is the cow soy curry. This is the northern noodles, which is called Khanom Chin Nam Niao. We have the pork belly curry. Also, we have sticky rice. Okay, let's learn how to make Nam Prik Ong. Okay, so let's look at the ingredients that we will need to make Nam Prik Ong. Okay, we will need minced pork, or you can also use chicken, tomatoes, chili, seasoning paste, vegetable oil, and you will also need egg and some vegetables. Okay, step 1. Add oil, seasoning paste, chili, and the minced pork. Stir fry together until cooked. And the next step is put the tomatoes. Cook until they are soft. And the next step, add some water, mix it well, and wait till cooked. And finally, you can add some vegetables or boiled eggs as side dish, and Nam Prik Ong is ready to serve. Alright kids, I hope you enjoyed today's lesson. We will see you in the next class again. Have a good day and take care. Bye bye. ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องอนุบาล 2/8 ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 34 แล้วค่ะเราจะได้เรียนรู้ในหน่วยของดีบ้านเฮาค่ะหัวข้อวันนี้ก็คืออาหารของเชียงใหม่ค่ะอาหารของภาคเหนือของเรานะคะค่ะเด็กๆลองบอกทีเชอร์หนิงสิคะว่าวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะอาหารที่ทีเชอร์นำมาให้ดูมีอะไรบ้างคะมีน้ำพริกอ่องเลยใช่ไหมคะวันนี้เราได้เรียนรู้การทำน้ำพริกอ่องกันค่ะแล้วอาหารอย่างอื่นล่ะคะมีอะไรอีกคะน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วอะไรอีกคะน้ำเงี้ยวแกงฮังเลข้าวซอยแคบหมูและข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมคะเก่งมากค่ะค่ะทีเชอร์หวังว่าเด็กดี
จะสนุกกับการเรียนรู้นะคะ และถ้ามีเวลาว่างนะคะ หนูสามารถทำน้ำพริกอ่องอร่อยๆแล้วนำมาโชว์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะค่ะและหลังจากนี้นะคะ ขอให้หนูเล่นตามมุมที่บ้านด้วยนะคะออกกำลังกายนะคะ และเล่นเกมภาษาพาเพลินด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ